Dia daoibh, achan duine, cad é mar atá sibh? Is mise Gráinne Holland agus tá mé ag dul roinnt amhráin a dhéanamh libh inniu ón leabhar seo Ceol na Síóg, liomsa agus le Mister Ando a mhaisigh. Tosóidh muid le amhrán darbh ainm Ulchabhán. An bhfaca duine ar bith ulchabhán riamh? Chonaic mise ceann. Tagann siad amach san oíche agus bíonn siad ag eitilt go ciúin agus ní féidir leat rud ar bith a chloisteáil ach tchí tú iad ag faoileoireacht ar an aer go ciúin agus bíonn siad ag seilg luchógaí beaga agus ainmhithe beaga agus bíonn siad ag éisteacht go cúramach. Agus cad iad na hainmhithe eile a thagann amach san oíche? Bhuel, tagann luchógaí beaga amach fosta agus bíonn siadsan ag rith thart agus ag dul i bhfolach ó na hulchabháin. Tagann sciatháin leathair amach san oíche fosta. Tagann sionnach rua amach san oíche agus tagann broc amach san oíche fosta. So tá cuid mhór ainmhithe agus bíonn siad ina chodladh i rith an lae agus muscailte san oíche. Agus seo ceann acu. Ulchabhán, ulchabhán ins an oíche, Tutu-woo, tutu-woo ar an ghaoth, Ag eitilt sa dorchad is beo na hí. Ulchabhán, ulchabhán ins an oíche, Tutu-woo, tutu-woo ar an ghaoth. Suas agus síos, thart agus thart, ag faoileoireacht ar an aer. Os cionn na gcrann faoi na réalta, ulchabhán, ulchabhán ins an oíche, tutu-woo, tutu-woo ar an ghaoth. Ulchabhán, ulchabhán ins an oíche, tutu-woo, tutu-woo ar an ghaoth, Ag eitilt sa dorchad is beo na hí. Ulchabhán, ulchabhán ins an oíche, tutu-woo, tutu-woo ar an ghaoth. Ulchabhán ins an oíche, Tutu-woo, tutu-woo ar an ghaoth, Ag eitilt sa dorchad is beo na hí. Ulchabhán, ulchabhán ins an oíche, Tutu-woo, tutu-woo ar an ghaoth. Anois déanfaidh muid amhrán darbh ainm Maidin Mhaith. Is fuath liom múscailt ar maidin. Is maith liom mo leaba. Is maith liom fanacht i mo chodladh i mo leabaidh deas compordach agus te. Ach ansin nuair a mhusclaím agus amharcaim amach an fhuinneog, go háirithe i rith an tsamhraidh nuair atá an ghrian ag soilsiú, tá sé galánta agus tá mé iontach sásta gur mhuscail mé agus deirim maidin mhaith le gach duine! Go háirithe ag amharc ar na bláthanna atá ag fás taobh amuigh agus má amharcann tú go cúramach seans go bhfeicfidh tú síóg istigh i gceann acu mar is sin an áit a dtéann na síóga ina chodladh in amanna, téann siad ina chodladh sna bláthanna agus go háirithe nuair a druideann na bláthanna i rith na hoíche, osclaíonn siad arís ar maidin nuair a thosaíonn an ghrian ag soilsiú orthu agus bíonn na síóga taobh istigh agus musclaíonn siadsan fosta. Ó, maidin mhaith gach duine, tá sé galánta, is breá liom an ghrian. Muscail! Muscail! Múscail, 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 oscail do shúile a chroí. Múscail, múscail, amharc tá an ghrian ina suí. Maidin mhaith gach duine, Maidin mhaith a chroí, Maidin mhaith a stóirín, Amharc tá an ghrian ina suí. Múscail, múscail, féach na bláthanna glé. Múscail, múscail, múscail le breacadh an lae. Maidin mhaith gach duine, maidin mhaith a chroí, maidin mhaith a stóirín, amharc tá an ghrian ina suí. Múscail, múscail, Cluin an ceol binn na n-éan. Múscail, múscail, éirigh suas leis an ghrian. Maidin mhaith gach duine, maidin mhaith a chroí, maidin mhaith a stóirín, amharc tá an ghrian ina suí. Múscail, múscail, tá an ghealach anois ina luí. Múscail, Múscail, amharc tá an ghrian ina suí. Maidin mhaith gach duine, maidin mhaith a chroí, maidin mhaith a stóirín, amharc tá an ghrian ina suí. Anois, ceolfaidh mé amhrán darbh ainm An Féileacán agus an Bheach. Is breá liom na beacha agus is breá liom na féileacáin mar tá siad iontach tábhachtach agus cuidíonn siad go mór linn agus leis na bláthanna. Téann siad ó bhláth go bláth ag bailiú neachtair agus cuidíonn sin go mór leis na bláthanna uilig a bheith ag fás, mar sin de, caithfidh muid iad a chosaint agus caithfidh muid amharc ina ndiaidh mar tá siad iontach tábhachtach ar fad. Agus, go háirithe na beacha, mar bailíonn siadsan neachtar agus déanann siad mil agus tá mil chomh blasta ar arán rósta. Is breá liom é. Féileacán beag is bán. Féileacán, tá sé ag eitilt Thuas sa spéir is fríd an aer Thuas sa spéir tá sé ag eitilt. Féileacán ar an bhláth, Féileacán, tá sé go hálainn. Dathanna ildaite, Féileacán. bhfeadh is a sciatháin Amharc an bheach, tá sí ag eitilt. Dubh is buí is lán de bhrí Amharc an bheach, tá sí ag eitilt. Féach an bheach ar an bhfál, féach an bheach, tá sí ag bailiú. Neachtar deas don chiorcóg bheach, neachtar deas, tá sí ag bailiú. Seo amhrán darbh ainm An Dearcán. An bhfaca tú crann darach riamh? Fadó fadó bhí siad achan áit sa tír seo, bhí siad ag fás ar fud fad na hÉireann. Ach ansin, De réir a chéile, gearradh cuid mhór mhaith acu síos, is mór an trua. Tosaíonn siad amach mar seo, dearcán beag, agus nuair a chuireann tú seo isteach sa talamh, fásann sé agus fásann sé, agus glacann sé b'fhéidir 300 bliain in amanna, ach sa deireadh bíonn crann darach ollmhór ann. Dearcán beag, síol atá ann, cuir isteach é sa chréafóg bán. Fásfaidh sé aníos chomh mall fríd an talamh a bhrisfidh an crann. Tiocfaidh an ghrian le solas geal Dé, Tiocfaidh an fhearthainn le huisce glé, Fásfaidh an crann aníos is aníos. Ard agus bródúil 's ag cur fréamhacha thíos. Amharc anois na duilleoga ag fás, Tá an crann faoi go leor álainn is glas. Amharc anois an crann darach deas. Le dearcáin bheaga ar na géaga ag fás. Is maith leis na síóga na héanacha. Is cairde iontacha iad. Agus in amanna, má tá tú amuigh ar siúlóid sa chill, nó i measc na crainn, agus nuair a chloiseann tú na héanacha ag ceol go binn, amharc go cúramach agus seans go bhfeicfidh tú síóg leo. B'fhéidir go bhfeicfidh tú solas beag baoideach in aice leo agus seans gur síóg atá ann. Mar is breá leis na síóga na héanacha, is cairde móra iad. Seo mantán gorm. Seans go bhfeicfidh tú an mantán gorm amuigh sa ghairdín mar má chuireann tú crónna amach, tiocfaidh siad. Is breá leo crónna agus tá siad i mo ghairdín féin i gcónaí agus is féidir leat a bheith ag amharc amach an fhuinneog agus tchífidh tú iad ag eitilt thart agus iad ag ithe na crónna. Is cuideachta iontach iad. Seo glasán darach. Glasán darach agus tchífidh tú iad amuigh ag siúl sa chill. Nach bhfuil siad galánta, tá dath iontach orthu. Seo an dreoilín. Tá an dreoilín beag baoideach agus bíonn sé i bhfolach sna fálta nó i measc na crainn ach má amharcann tú go cúramach seans go bhfeicfidh tú ceann ag eitilt thart agus ag ceol go binn! Má chuireann tú crónna nó bia ar do lámh agus má théann tú amach agus má fheiceann tú spideog, go háirithe i rith an gheimhridh, agus má tá bia agat i do lámh, seans go dtiocfaidh ceann agus go nglacfaidh sé an bia ó do lámh. Tá siad iontach cairdiúil ar fad agus is breá leo daoine. Spideog bhroinndearg na cille. Ag eitilt ó chrann go crann, Na duilleoga glasa is órga Ag bogadh anonn 's anall. Mantán beag gorm na cille Ag eitilt ó chrann go crann Géaga na gcrann ag luascadh Ag bogadh anonn 's anall. Dreoilín beag baoideach na cille Ag eitilt ó chrann go crann Tchím é i bhfolach sna fálta Ag bogadh anonn 's anall. Glasán beag darach na cille Ag eitilt ó chrann go crann Cluinim a lúthgháire álainn Ag bogadh anonn 's anall. Seo amhrán darbh ainm Fuaim na hAbhann. An bhfuil abhainn in aice leat féin sa bhaile? Tá ceann in aice linne. Nuair a bhí mise óg, ba ghnách liom dul i gcónaí chuig Páirc na bhFál agus bhí abhainn ansin agus chaith muid cuid mhór mhór ama in aice leis an abhainn. Tá an abhainn sin ar dóigh. Chonaic muid lacha ann, chonaic muid éisc bheaga ann ag snámh thart, chonaic muid froganna ann. Bhí an-spraoi againn ag an abhainn bheag sin. Agus anois san áit a bhfuil mé i mo chónaí, tá abhainn ollmhór ann. Agus tá cuid mhór mhór le feiceáil ansin. Is féidir linn dul ag snámh ann, is féidir linn dul ag iascaireacht ann. Tá neart le feiceáil. In amanna feicfidh tú bradán ag léimní ann, nó madadh uisce ag snámh ann. Agus tá draíocht ag baint le sin fosta. Mar sin de, tá na síóga i gcónaí in aice leis an abhainn. B'fhéidir má tá tú thíos ansin agus má fheiceann tú rud éigin ag eitilt ag coirnéal do shúil agus níl tú cinnte cad é a bhí ann, seans gur síóg a bhí ann. Éist le fuaim na habhann 's í ag bogadh go mall. Sruthán beag sléibhe ag crónán gan stad. Tá éanlaithe ag bogadh ann is froganna 'na gcónaí ann. Amharc ar an uisce 's ag bogadh go mall. Éist le fuaim na habhann 's í ag bogadh go gasta. 'S í ag rith fríd an choill go sona sásta. Tá madadh uisce ag snámh ann is bradán mór ag léim ann. Amharc ar an uisce 's ag bogadh go gasta. Éist le fuaim na habhann 's í ag teacht chun farraige, Ag bualadh leis an taoide sna tonnta gorma. Tá cór éisc ag ithe ann is bád beag ag seoladh ann. Amharc ar an uisce 's ag teacht chun farraige. An maith leat dul ag an trá? Is breá liomsa dul chuig an trá. Glacaim buicéad, spád, tuáille agus picnic agus caithfidh muid an lá ar fad ansin. Beidh muid ag amharc sna locháin carraige, beidh muid ag cuartú portáin agus sliogáin agus cuid mhór rudaí éagsúla. Beidh muid ag amharc isteach san uisce le feiceáil cad é atá ann. Agus in amanna feicimid rón, bíonn rón ag amharc orainn agus in amanna feicimid éisc fosta nó deilf ag léimní amach as an uisce. So tá sé ar dóigh a bheith thíos in aice leis an fharraige. Fuaim ar an fharraige, tonnta móra gorma, Uisce faoi mo chosa is grian mhór insa spéir. Feicim rón ag amharc orm is feamainn thart orm. Gaineamh faoi mo chosa is grian mhór insa spéir. Spraoi sna locháin carraige, fuaimeanna na farraige, Sliogáin faoi mo chosa is grian mhór insa spéir. Feicim crosóg mhór ann is portán i bhfolach ann, Feamainn faoi mo chosa is grian mhór insa spéir. An ghrian ag dul a luí anois, tá gach rud ciúin ar an trá anois. Go dtí an chéad uair eile san fharraige. Seo amhrán darbh ainm An Deilf. An bhfaca tú deilf riamh? Léimeann siad amach as an uisce, téann siad suas agus síos na tonnta móra. Nuair a fheiceann siad bád, leanann siad é agus bíonn siad ag léimnigh mar seo agus ag léimnigh isteach san fharraige agus amach, isteach san fharraige agus amach agus tá cuma iontach air. Tá an-spraoi i gceist leis sin, déarfainn, agus tá domhan draíochtach acu thíos faoin fharraige agus an bhfuil fhios agat seo, bíonn síóga na farraige thíos ansin leo agus bíonn siadsan ag baint sult as an spraoi fosta. Seans go mbíonn siad féin ag dul suas agus síos agus suas agus síos ar na tonnta fosta. Suas agus síos na tonnta móra, feiceann siad bád agus leanann siad é. Suas agus síos na tonnta móra, amharc ar an deilf ar an fharraige ghlé. Domhan draíochtach na ndeilfeanna áille, spórt agus spraoi thíos faoin fharraige mhór. Domhan draíochtach na ndeilfeanna áille, féach ar an deilf ar an fharraige mhór. Suas agus síos na tonnta móra, feiceann siad bád agus leanann siad é. Suas agus síos na tonnta móra, amharc ar an deilf ar an fharraige ghlé. Anois tá sé ag éirí dorcha agus tá an oíche beagnach linn. Agus an bhfuil fhios agat seo, i rith na hoíche tagann ainmhithe áirithe amach. Labhair muid faoi seo roimhe, an cuimhin leat? Labhair muid faoi an sionnach rua ag teacht amach agus an ulchabhán agus sciathán leathair agus broc ach fosta, an bhfuil fhios agat seo, tagann luchóg amach san oíche agus bíonn an luchóg ag rith thart, ag dul ar mire, ag spraoi agus ag baint sult as an craic agus in amanna bíonn na síóga ina gcuideachta. So seo amhrán darbh ainm An Luchóg Bheag. Téigh luchóg bheag amach san oíche, Ritheann sí ar nós na gaoithe, Ag gáire 's ag bogléimneach, Ag damhsa is ag leipreach. Téigh luchóg bheag amach san oíche, Nuair atá gach duine 'na luí, Ag callaireacht sa dorchacht úd, Is muid uilig 'nár gcodladh. Téigh luchóg bheag amach san oíche, Ritheann sí ar nós na gaoithe. Anois, nuair atá sé in am dul a luí, in amanna is maith le daoine amhrán chun cuidiú leo titim ina chodladh. Agus seo ceann deas darbh ainm Gealach agus Réalt. Is maith liom a bheith ag amharc ar an ghealach. Agus an bhfuil fhios agat seo, i lár na hoíche nuair atá sé dorcha agus níl ann ach loinnir na gealaí, in amanna is féidir síóga a fheiceáil. Bíonn siad ag eitilt thart faoi na réalta agus faoin ghealach agus bíonn siad ag spraoi agus ag cóisireacht agus ag súgradh agus ag damhsa agus in amanna má éisteann tú go cúramach is féidir ceol a chloisteáil i lár na hoíche agus deirtear gur sin na síóga. A ghealach, a ghealach, cá bhfuil tú? A ghealach, a ghealach, feicim thú. A ghealach, a ghealach, cá bhfuil tú? Ag gáire thuas sa spéir mhór dhubh. A réalt, a réalt, cá bhfuil tú? A réalt, a réalt, feicim thú. A réalt.